Mohyla Milana Rastislava Štefánika. Tu vidíte väžu. A tuto sa dá prejsť hore na mohylu Rastislava Štefánika. A teraz ideme bližšie k mohyle. Ideme na diaľtok. Ideme po schodoch. Tu vidíte rodisko. Syn král italiánsky sebe a so... Poďte sem. Sa narodil Milan Rastislav Štefánik. Ideme sem. 2. apríl. Zahúne.